lantas macet, udah kayak kolam. Tuh. Berenang, ada Titanic lewat ntar lagi. Amin, banjir, Min. Sebelum DA, Min. Banyak mogok, inilah penyebab macet tadi, Min. Dari simpang flyover Polda tadi, Min. Amin, amin. Min, Min, macet, Min. Min.